Rasul Gwechma Zalang Han, but Vodadach as. En exen Zodangpoa, the Reich noch in Vodaha, en exen Zodangpoa, verwort min Vodahaf, in Unierscheid gemerkt, en min Leben. Viele Personen wussten von der und auch ab, in der Han nicht in Vodah. En, dort jammert mir aber dei. Exen besonders Zodangpoa, do min Vodah de Ludri Joren, so seierhaft Töjenu mit Weisheit. Man, de wollt nicht so viel mehr aus der Amadeut. Du wirst wat Joren, wo ich wirklich dachte, ob mein Futter wisst bloß nicht so viel. Du kannst mir die Dinge, wo ich anwisst, du wirst ich viel besser aus dir. In den letzten Joren, ob falls ich mir so mein Futter hast, bis viel glücklicher geworden. Wenn die dort nicht so dort geht, dort dein Futter, die falls die so, dort dein Futter wollt nicht so viel, wach ein paar Joren. Erklärt er, was die viel mehr wollen. Aber dann andere wir, dann ab einmal, was die dort deutlich sehen, wat din Vodah ma seht, wo he denken deut, en wo he dinge deut. Dots wat de Ludri Joren passiert as, ek kon en doll dinge viel beter verstoen nu, wo min Vodah de mein deut, en woram he dinge so deut, er woram he so dach, os he denken deut, ewa verschiedene dinge. So dofer, nu für Vodadach, wel ek en niet leut drit geven, für min Vodah, en für alle Vodahs für op de welt. Ek vrei mi du althou, ik leid op wat nu al niet zo lang dieren, wat dat leid wat buiten zijn. Dat zal in Spanisch ook en Deutsch zijn. Ik hoop dat wat een zeeën zijn voor jund. En ik bedank me best voor al de Unterstützung, wat die alle hand gewesen. En wel waren ze voeders waardelijk ieren en wel we de leuven, nu wanneer we de hier gaan. Wein, gewoonlijk wanneer we een denkisch verloren gaan, dan merk we, we zijn nodig aan ze doen veelen dat. Zo, ik merk die moed. Zij die elderen door achtmaal, die voeder, die mutter. Wieviel die entreiten des, en wel we eindelijk ook bewiesen. We in ek leefde kun we alle einzimal kaart an familie waardig wiesen, wat we entreiten doen. Mij we ins passiert het veel. En ek vrei mij al, voor het nieuwe leid. Zij waans Luther hei, hat een goeden dag.